Día 33 de 365 resolviendo el cubo a ciegas. Me tardé muchísimo en este. Casi que lo quiero borrar. Pero bueno, aquí no se borra nada. Logré hacer 16 de 20. Es el logro más grande que he tenido en el reto. Además de que creo que también en toda mi vida nunca había tenido un success rate tan alto. Pero bueno, nos vemos mañana.